Shalom Moria, salam sehat, mejuah-juah man bandu kam kerina. I bas minggu enda, tole ka kita enda. Kembali kita bertemu i bas kita ngelakoken PA Morianta, amin pe silakoken masih dalam bentuk virtual. La ngurangi semangat ras sukacita kita nggeluh i adep-adepen Tuhan, i bas litna ketedehen ateta ikut kita muat bagin i bas pelaksanaan PA Morianta. I bas paksa enda, tentuna sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta. Mari sipesikap lebe kerina kegeluhenta, termasuk perukurenta lako banci sidahi Dibata i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, perkuah ate Bapa si jadi ulu gegeh ras keriahen man kami kerina anak-anakndu. Bahan maka arah Kata Dibata si kentisik nari ipeseh kami, berhikmat kami i bas Kam, ras pe lit gegeh kami lako banci makekenca. E maka ajarindu kami si erbelas bage pe si ngikuti PA Moria i bas minggu enda. Gelah pimpinen KesahNdu si Badia ngajari kami, semakin hari semakin baik perdalanen kegeluhen kami, terlebih-lebih kami kerina anak-anakNdu Moria GBKP. Endam pengarapen kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto, ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Masmur pasal 8, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda man banta kerina. Kemulian Dibata dingen keganjangen manusia. Masmur Daud. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu. Kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lau. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Endam sebagai renungen arah Kata Dibata i bas Masmur pasal 8 ayat 1 seh ayat 10. Mejuah-juah Moria GBKP Cisalak. Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria GBKP i japa pe kam ringan. Tentuna i bas paksa enda sada hal ibereken tema man banta i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, emkapen itangkuhken guna mpekena-kena tinepaNa. I bas kita ngerana soal lingkungan hidup, ya. Adi sinen enda uga i bas Kitab Kejadin pasal 1 ayat 12, enda nuriken uga enda kerina si ijadiken Dibata pada awalnya baik dan sangat amat baik. Enda tentuna kai si ijadiken Dibata arah daraten, arah lautan, bage pe i bas Ia njadiken rubia-rubia, bage pe benda-benda penerang di langit, ras kerina si lit i bas doni enda, semuanya sungguh amat baik. E maka, ijadiken Dibata manusia e gelahna tujunna i bas kegeluhen manusia e, manusia bisa menjaga ras pe ngusahai kai si enggo ijadiken Dibata i bas doni enda. Berarti ada tanggung jawab yang Tuhan harapkan dari kehidupan manusia itu. E maka, i ja lingkungan hidup si lit i bas kita kerina, enda banci sipakeken sebagai inganta tading, bage pe ingan tading si nasa lit bagi si enggo iaturken uga enda i bas kai si ibereken Dibata man banta kerina. Jadi senina Moria, i bas paksa enda tentuna realna kai si iarapken Dibata nandangi kita kerina, gua kita banci menjaga, mengusahai kai si enggo ibereken Dibata man banta kerina. Tapi apa yang terjadi i bas respon si ibereken manusia i adep-adepen Dibata? Belum 100% kita mperdiateken kerna lingkungan hidup. Langa bo enda fokus 100% kita sudah memperhatikan, merawat, dan menjaga lingkungan hidup itu sendiri. Amin pe secara global si idah genduari, supermarket, ingan-ingan belanja, lanai bo kita terlibat enda ras pemakai-pemakai plastik. Kita enda lanai enda memakai kantong-kantong plastik untuk belanja, enggo iganti alu goodie bag ras si debanna, seh maka enda tentuna enggo sada hal si icidahken khususna kita Moria, kita tidak membuang sampah sembarangan, enda pemakaian plastik over pe lanai kita ikut i je i bas pelaksanaanna. Enda pe sada bagin enggo enda ikut kita muat bagin. Amin pe ning kami ndai langa seutuhnya kita ada di dalamnya. E maka guna terdauhen lako banci memaknai ntah pe merespon tema yang sampai kepada kita, i bas kita ngelakoken PA Morianta bas minggu enda, mari kita melihat kai si ituriken Daud i bas perikop si jadi bahan PA Morianta enda ndai. Sada hal i jenda, si pertama si idah senina Moria, pemasmur nuriken kerna kuasa Dibata nandangi doni enda. Janah uga ka tinepa Dibata e, ermeriah ukur erkite-kiteken banci ia ngaloken kegeluhen i bas doni enda. Itulah yang dia tuangkan. Jadi, i bas keriahen ukur tinepa, ras uga ka kuasa Dibata nandangi doni enda, ralo ituriken erpalasken kai si jadi bahan PA Morianta enda. Jadi, teridah i jenda senina Moria, uga pemasmur nuriken kerna kemulian Dibata e ituangken i bas bahanta enda. I ja piga-piga poin si banci siidah, uga enda pemasmur nuriken kerna kemulian Dibata arah tinepana si pertama lebe mungkin banci siidah i jenda emkapen. Karena begitu hebatnya, ermuliana Dibata arah tinepana e, si pertama ituriken pemasmur i jenda, danak-danak gara-gara rende muji Kam. Rende muji kemulian Tuhan. Berarti i jenda teridah uga enda bentuk kemulian Dibata e direspon oleh ciptaannya. Si peduaken, siidah i jenda emkapen, bulan ras bintang si itamakenndu i langit. Enda pe teridah, uga ia jilena, uga enda kai si enggo itetapken Dibata, kerina enda mejile man tatapen. Luar biasa cara Tuhan bekerja. Ise pe natap ku langit, adi kutare ku langit, teridah bintang bulan si teridah i je, uga hebatnya cara Sang Pencipta menempatkan pada tempatnya, si la terpilasi arah perbahanen manusia ngelakokensa. Si peteluken mungkin banci siidah, uga Dibata engkelengi manusia i jenda, amin pe manusia e jatuh ke dalam dosa. Cara Tuhan selalu memelihara dan mengasihi kita dengan kasih-Nya. Enda banci sioge erpalasken kitab Yohanes pasal 3 ayat 16. Perban keleng ate Dibata nandangi manusia, e maka ipekena-kenana tetap kegeluhenta. E maka si peempatken, manusia adalah ciptaan Tuhan yang paling mulia dari ciptaan yang lainnya. Karena dia memiliki wujud segambar dengan Allah itu sendiri. Kejadian 1 ayat 26 seh ku bas ayat 28. Enda banci sioge kerna cara Tuhan menjadikan dan memberikan tujuan i bas kita ijadiken sebagai manusia tinepa Dibata i bas doni enda. E maka si pelimaken teridah i jenda ituriken pemasmur pe tole senina Moria, Dibata mere kuasa nandangi kerina tinepana. Dia memberikan kuasa nandangi kerina tinepana e banci sioge kitab Kejadian 1 ayat 26. Ras pe itangkuhkenna raja-raja Israel, lako banci arah raja enda ipimpinna kegeluhen bangsa Israel, emkapen teridah arah Daud ras Salomo, gelah banci kalak Israel enda pe terarah kegeluhenna ras banci itandaina Dibata arah kehadiren sekalak pemimpin ku tengah-tengah kegeluhenna. E maka si peenemken si idah i jenda, emkapen Dibata namaken ikan-ikan di laut, perik-perik i udara, ras pe enda binatang-binatang tah pe rubia-rubia i daraten. Kerina enda ijadiken Dibata pada tempatnya, sesuai dengan uga enda Dibata je sebagai perancang, sebagai desain i bas kerina tinepana. E maka si pepituken erpalasken nats enda teridah i jenda senina Moria. E maka kerina si enda erkiteken kemulian Dibata i belang-belang doni enda arah tinepana e teridah bahwa kemulian Dibata e teridah lako banci si agungkan ras pe si hergai. Jadi arah nats enda ibabai kita enda senina-senina Moria. Adi bagendam akapndu ijadiken Dibata, sungguh agung, mulia kai si ijadikenNa e. Me enggo me wajar kita selaku tinepaNa. Tugas dan tanggung jawab kita adalah mpekena-kena, merawat, melestarikan, menjaga apa yang sudah Tuhan jadikan untuk bisa kita pakai, kita nikmati, i bas kita ndalani kegeluhenta i bas doni enda. Senina Moria, tentuna arah kata enda. E maka marilah kita selaku tinep yang sudah dipercayakan oleh Tuhan untuk bisa menjaga dan mengusahai kai si enggo lit enda. Tentuna sicidahken proaktifta. Uga kita lako banci enda merespon. E maka senina Moria si kelengi kami i bas Tuhan, sudah seharusnya kita proaktif lako banci menjaga ras ngusahai, janah sipakeken enda dalam sada bentuk silestariken lingkungan hidup di mana kita tinggal, lako banci mbereken kesejuken, si mbereken udara segar i bas lingkungan rumahta. E pe salah sada respon si banci enda kita mpekena-kena tinepana. Tapi terdauhen asa si idah i bas GBKP secara kategorial Moria bulan Oktober ini, kita enggo kami enda seharusna ngelakoken mupel Moria. Seh maka enggo kami enda ilantik BPP, mulai bas pusat nari, klasis runggun ku sektor. Tapi amin pe bage situasi langa terlakoken, bukan berarti kita tidak bisa melakukan hal yang Tuhan inginkan dalam perjalanan kegeluhen Moria e. Itangkuhkenna sekalak pemimpin lako banci pekena-kena tinepana enda. Kita enda kerina enda enggo ndatken pimpinen Dibata arah kegeluhenta. Langa gia terjadi periodisasi. Tentuna mbabai kita, kita sudah dilayakkan Tuhan untuk dapat melakukan satu pekerjaan. Lako banci enda erkuasa Dibata e arah pendahinta. Itangkuhken berarti enda ibahan Dibata kita erkuasa, erdolat, lako banci mpekena-kena tinepa Dibata e. E maka kepercayaan Tuhan itu marilah sedaya upaya ras kemampuan si lit i bas kita i bas masa-masa pandemi enda. Mari kita menjaga mpekena-kena tinepa Dibata si lit i bas sekelewetta si banci silakoken guna banci ngergaken kai si ibereken Dibata i bas kerina kegeluhenta. E maka sebagai aksinta i bas kita ngelakoken PA Morianta enda, sada ikatakenna engkai maka kita harus mpekena-kena lingkungan hidupta. Sada lebe si ingat, itu adalah tugas ras tanggung jawabta bagi si imandatken Dibata man banta. Jadi adina si pekena-kena lingkungan hidupta erguna man banta ka nge, erguna man kalak si deban, seh makana dampakna nambahi kesehatan ras kesejahteraan nandangi kegeluhenta. Si peduaken aksi kai si banci silakoken guna pekena-kena lingkungan hidupta. Ndai enggo isingetken kami bahwa kita tidak ikut dalam pemakaian plastik si kin enda la terkontrol, e pe salah sada enggo kita ikut mpekena-kena lingkungan hidup. Janah pe, i bas kita tidak membuang sampah sembarangen enda enggo me semal silakoken, e pe salah sada aksi ka nge tetap sikumandangken gelah tetap enda terjaga kebersihan lingkungan di mana kita ada dan tinggal. E maka, si peteluken ikataken, pilih salah sada aksi si banci silakoken. Tentuken aksi ras waktuna ngelakokensa genduari. Rikutken situasi enda, apa yang harus kita lakukan? Gundari melala kal ia dari cara kita merawat lingkungan kita, kita menghimbau orang juga melakukan hal yang demikian. Jadi aksita enda i bas sekeliling rumahta lebe sicidahken, tentuna enda mengundang orang lain untuk melakukan hal yang demikian. Seh makana i bas aksi enda banci silakoken lebih tajam lagi, i bas kita ngelakoken PA Moria banci kita diskusi i bas pelaksanaanna. Selamat er-PA Moria, kiranya Tuhan Yesus memberkati firman si ipeseh kami man banta kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, arah katandu si enggo ndai iorati kami, bahan makana kehadiren Kata Dibata e ku bas kegeluhen kami, mengingatkan kami i bas kelupan kami, i bas ngerawat ras njaga tinepandu si erguna kal erbahanca kami sejahtera i bas ndalani kerina kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami man bandu Tuhan, i bas Kristus kami ertoto. Amin.